Komunidade Kakaulidun preokupa tanba kazu kanalizasaun bee ne'ebé kuak kauza husi alargamentu estrada besik tinan ida ona seidauk hadi'a. Tékniku BTLP promete sei hadi'a hikas kanu bainhira kompañia finaliza ona projetu reabilitasaun estrada. Relasiona ho komunidade Kakaulidun nia preokupasaun kona-ba kanu kanalizasaun bee moos ne'ebé kuak durante tinan ida ona kauza husi projetu alargamentu estrada, Diretór Operasaun no Manutensaun BTLP hateten, ekipa BTL iha ona informasaun kona-ba problema ne'e, maibé daudaun ne'e BTL seidauk bele hadi'a kanu kanalizasaun bee ne'ebé kuak, tanba sei hein kompañia finaliza hotu projetu reabilitasaun estrada. Tanba ita-nia kanu ho ita-nia sistema ne'e, ita sei la'o tuir kanu ho, la'o tuir ho drenaje sira-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin la'ós BTL la'ós la haree ba parte ne'ebá, maibé tanba ida-ne'e ita la'o hamutuk ho ita-nia parte ministériu, liuliu alargamentu estrada nian. Hodi nune'e ita hein hela, kuandu ita-nia kompañia ne'e hala'o servisu drenaje sira-ne'e, entaun ita mós tenke aliña tuir ita-nia kanu sira-ne'e ba iha drenaje sira-ne'e. Para atu nune'e ita-nia komunidade sira bele asesu bee ne'e direta husi ita-nia kanu iha besik sira-nia uma sorin. Tanba kanu ida existing ne'e, iha hotu estrada nia klaran. Hodi nune'e ita-nia ekipa agora daudaun iha Manleuana, iha Kakaulidun, no mós iha parte Fatumeta nian, ne'e ita sei la'o hela, halo observasaun. Diretór ne'e mós husu ba autoridade lokál atu fó informasaun ba tékniku BTL, nune'e BTL bele oferese bee ba área sira ne'ebé mak la asesu bee moos. Ne'ebá ne'e ita biasa halo kontratu hamutuk ho ita-nia xefe suku ka xefe aldeia sira, ou bairru ida ne'ebé mak responsabilidade. Atu nune'e para bairru ida-ne'e pelumenus tenke fó informasaun ba iha ita-nia ekipa ida ne'ebé hanesan fornese bee ba tanke nian, atu nune'e para bele lori ba. Tanba BTL nia tanke kuaze ke iha fatin hotu-hotu ne'ebé alargamentu estrada ka veikularizasaun akontese ne'e ita fornese tanke. Ne'ebé tenke fó informasaun, mak foin ita bele lori ba. Aleinde ida-ne'e mós ita responde ba ita-nia nesesidade tanke sira ne'ebé hanesan sira hola bee husi tanke, entaun ita tenke fahe ita-nia oráriu. Tanba ne'e mak husu ba ita-nia autoridade ka pesoál sira ne'ebé hanesan responsabilidade tanke iha terrenu sira-ne'e, bele karik mós kontaktu ba ita-nia customer service, atu nune'e para sira bele fó lori bee ba. Tanba ita kuandu la hatene informasaun, la iha informasaun, pasiénsia ita hanoin katak problema sira, problema la iha, no mós ita labele lori bee ba. Kanu kanalizasaun bee ne'ebé kuak rezulta bee sulin estraga iha estrada no valeta. No komunidade iha kapitál Dili sira ne'ebé to'o agora seidauk asesu bee moos no sosa rasik bee mak hanesan iha área B2, Lases, Bekusi, Taibesi, Kakaulidun, Tasitolu no área sira seluk tan. Ekipa kobertura GMN.